بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Turakomeza n'ingisho zacu umuti w'uburwayi bwose ni bwa ruherekerane tukibona umuti w'uburwayi bwose kitaboni ada wa dawa. Kuri ubwo rero turacaraba ya migwi y'ivyaha ubikoze uja mu mivumo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam uvyirinde mu Islam. Twarabonye benshi batandukanye, turakomeza ngaho nyene. Turacakomeza ngaho nyene ati wala'na man ghayyara manala al-ardi wa hiya a'lamuha wa hududuha. Ati kandi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaramaze kuvuma gute wa muntu agahindura ubutaka. Ibi bireze aho usanga umuntu afise ikibanza, afise parasile niki, ugasanga akahindura uburimbi akaringira mugenzi we. Wallahi ibi vyama vyabaye, ugasanga afitanye urubibi n'uwundi, arahinduye akarimbi, arahinduye iborone, aramurengereye maskini. Ivyo idini ntivyemera, ukoze ivyo uri kivume. Allah arakuvuma kuko ni Imana bayakuvumye. Ibi vyama vyabaye, ugasanga imanza zama ari imanza hejuru y'ubutaka ko warengereye uwundi maskini. Ni Islam uririnda kuba urengera mugenzawe. Kugera amatongo n'ubutaka ni ibintu vyama vyakoze ibara, abantu bakicana bakarogana, inganda zigatikira. Ugasanga umuntu rubanza arobranye imyaka n'imyaka ila mautihi bakapfuye, sivyo gusa agasigaraza n'umuraziti uzuruburane kubera iki umurimbi n'amaborone kuyahindura. Kuko rero ntukarengere mugenzawe ku butaka, urenge imipaka, umurengere wowe uri kivume imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utinye Allah kubijanye n'amaparasel, kubijanye n'amatongo, kubijanye n'ubutaka, ntukarengeranire. Ivyo bituma Allah atuvuma, n'intumwa y'Imana yavumye ukora ivyo. Hanyuma wala'ana man la'ana walidayhi, n'intumwa y'Imana yaravuma wa wundi alanirana, avuma abavyeyi biyo babiri. Namwe birabaho ugasanga umuntu umuvyeyi we avuze nawe aravuga, ugasanga umuntu irigwa avuma abavyeyi mu maso, ugasanga umuntu irigwa ata indiro ku bavyeyi biwe. Wewe ukora ivyo uri kivume imbere ya Allah. Ubundi ugiye kuraba hukuku cyangwa se haki z'abavyeyi ziza inyuma ya haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani havuye ukuri teza gukorera Allah, hasura ukuri teza gukorera abavyeyi. Uzora muri Quran Allah arikavuga haki ziwe, yagana shakuna haki z'abavyeyi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Iyo ni muri aya guhana Allah avuga ati na Allah yaramaze gutegeka, yafashe ingingo yuko atawundi akwiye gusengwa no kuba kukorwa ibarekese Allah wa bil walidaini ihsanan, navye babiri wakore ineza. Urabona hafi haki Allah hasu haki y'abavyeyi. Iyo ni dalili toshe rikaneza yuko ukoze haki za Allah no kuri haki z'abavyeyi, zo haki za Allah ntizemegwa. Yani usenze bakora ibada kugamburikira Allah, ariko abavyeyi ntubiteho izo ibada ni zero imbere Allah. Uramenye rero ntuzuvuye ngo ndasiba nakora ibada ukigareza abavyeyi, izo ibada nshizima imbere Allah. Kugamburikira Allah no kugamburikira abavyeyi ni ibintu bibiri bigena bifatanye. Allahumma bagutetse kugambarira Allah niyo bitime yuko wobumvira. Kuko rero no kuvuma abavyeyi ukabalanirani ni bituma uja mu mivumo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugiye mu mivumo y'intumwa y'Imana Muhammad nayo ubugiye mu mivumo ya Allah. Ugiye mu mivumo ya Allah nta joro rya Allah wohonyuramwo. Hariho n'igihe ushiye Qur'ani abavyeyi bawe atavyo uzi gute ututse umuvyeyi w'umundi muntu, cyangwa se urani ushize ko imivumo umuvyeyi wundi muntu. Uyo muntu aba niyashavura acarana abavyeyi bawe uko bimeze, ututse umuntu ku muvyeyi wiwe naje tuka abavyeyi bawe mu kukwihorera, utusanga ari ubaye impamvu yuko abavyeyi bawe batukwa, banashigwa ko isoni, bakaranirani, bakabarana. Ivyo rero uvyirinde. Ni Islam umuntu agomba kwiyubaha, apana kuranirani, kuvuma abavyeyi bawe
bawe batakwisoni waranirana cyangwa se no kuranira abavyeyi n'undi muntu ivyo dini ntibikwemerera ivyo bikoze kuba uri muvumo ya Allah n'imivumo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam urinda kuranirani kwa musanga umwana ukikivye cye kirasise cyangwa usanga umwana ati cyapakira kagirane cyabakira kagirane uko niko kuranirani avy'ibyo mu Islam bigushira mu mivumo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo nayo uyigiye muri mivumo ya Allah mivumo ya Allah nayo uyigiyemo uburi mu muriro wa jahannam gamburikira Allah uko bishoboka maze kumugamburikira gendera idini y'Islam uko ishoboka uce wirinda kuba worengera mugenza wawe kuri parase ku matongo wirinde guhindura uburimbi n'iki uvyirinde hama wongere wirinde kuranirani kuvuma abavyeyi bawe n'abavyeyi b'undi muntu ivyo uvyirinde utazoja mu iyo mivumo turacakomeza muzuce bikurikira wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.